Магатерч, культурно-технический центр Дади Хачбашах Кетрида Кватышбар, президент администрации правительства Викалыш, Кулс Кошухалх, Векам, Мехах Дяхачхан, Сибарех Халоныж Лейн, Бахинах. Царях вы, пригорный районе, гал Мистевяха, Бекбузаров Тагир, гал Экам, Сибарех Адухитычхан, Трес Шудян, Замцыкханов Из, Хансен Дагдуахцун, Стерди. Сибарех Адухитычхан, Дихмана, Сумаузор, Мауглуасир, Энвар, Унвар, Ага Ульбер, تاون يزيد تام لاتي بولجا تام توم دي لاتي دي رودن زيشا دي لاتي دي هون اون يزيد بولجا ويجي بولجا دي ديخ بو سيبيو دي هلوي سيبيو دولا سان مغون شيلير عدر بانت اي يوغي سجورتا سان مغوش فتش تخلو اغا متو ما تيدين اغر والي اوجي متو ناتف مغوش ونر الولد بخاني تحاشي بها كدار ذاك الليل اقوص أنا خذيه من سوتك نجاح استديو ياهم جاسر سوتك قد ألخلا ياهم ياسر ستش كتير ساتس يوسق وساتس عمك استديو أنا تش كتاتي زام ياسر تشوه تش كتير بشما يدور جاغ البيريز در خلون الميل خلون الناس ناق أبو خذيه أصاب الخالنا هاتش آه خلون خلون خلاش أخذ ربيخ كاتش بواقش ناق مول ديشر Сахнарди Дагряца, Республик Районышк, Юртышк, Сахдохкыш, Мохтигишхалар, Магатир Администрации Кульгалхош, Дадихар Азбук, Горди Бахачан, Дух Дигр. Коиз Кошибус, Казахстан Адахта, Диал Ахетмус, Тиш Койчи Дяхка, Лица Дяхка, Диал Ахетмус Клан Ус, Вей Мох Бовш, Вей Пачал Кейолыш, Вей Камен Пачаховыш, Тахан Вейхам Хозе Кошиб Дянчул Тихаддал, Хозе Дя, Туа Дя, Хават Дя, Танчул Тихад, Туа Далар Хоздар, Вейгер Духадар Вейгерды, Вейн Шарях, Абул Хушняка, Вейн Шарях, Ахач Казахстан Бен Чарик, Уз Бен Чарик, Мыс Булч Бусулнага, Дал Гештулт, Дал Ахетун Булцар. Вейн Тахдак Иждак Бухр, Сантях Саадалар, Сантях Ахетун Булцар, Вейн Тахдак.